Demek sen aytkanday tamada elder ançalık kolun çapkan yok, значит tamada maga jakkan yok. Antkeni tüzük döp kol çapkıla dep tüzük dövelgen aytkan yok. Amen uşul kalkıma yerkelegen balamın. Sen aytkanda kol çappay koydu dep tamadanın anan men jelkelegen balamın. Kol çappa ele koyuşsun, kol çapkandan da jogoro men el batasın alamın. Antkeni tok tokuldun komuzun tolgup keldim atayın. Önörüm var bolgon soň örgüp nege jatayın. Oğuzumdagı ırımdın oturgan elge çaçayın. İğneni kapka katalbayt içimdeki talanttın anan men kantip katayın. Hardaktu Dilşat Kagdela Горячий привет от меня. Koşayım seni termege. Как дела devırdasam sen unçukpaysın emnege. Vay üylönü atkan jigitler sendey bolu oygo çömsö jaraşpayt. Andan göre jarkıldak oy elder kantip seni karaşpayt. Kalo tilegi jakşı söz kantip elder kalaşpayt. Aylanayın Dilşatım tuttu bolsun toyuңar. İş kaşa versin silerdin oyluğun maksa toyuңar. El içinden erkelep esen aman bulungar. Sıvarka olup kalsaken çaptaşkan boydun koduңar. O kalkım orus menen dost bolsoň aybaltaňdyň ala jür. Esen bu menen dost bolsoň ozuňa talkan sala jür. Dev aytat eken Kırgızda, köp aytat eken Kırgızda, amen ozuma talkan salbaymın. Ozumdagı ırımdın oturgan elgen arnaymın. Antkeni geldim bu jergen ırdaymın, emi çamdaymın. Emin aylanayın ayzatım, ek öňürdün toyuңdan ak tilek alı sayrasın. Ağızayın geçinen akındıktın dayrasın. Biriň bolsam koçkordan, biriň nokattan öskön balasın. Bu turmuştan eköňdün hiç kaçan kayrılbasın kanatıň. Dağı da jakyndatdyňar bugün iki rayondun arasın. Kırgızda koş kuvanıç bugünkü jana kökbörüden uttuk dep elimde var suyunça. Ekinci bolsa kuvanıç Dilşattın üylönü toy kiyinke. Emeňe köňürdün toyuңda ergi baytar tilegim. Ak batamdı silerge sergi baytar tilegim. Gelgen eldim batasa kabul bolsun silerge. Can düýnösü taptaza adamlar geldi bir yerge. Anandagın aytarım boşol gelgen eldim batası, bergen eldim batası. Kabul bolsun ılayın ek öňürgöň ak tilek bir Kudaydan surayın. El menen birge koşulup aldıga men da jılayın. Aylanayın ayzatım hiç tartpagan muňayım. Roddomgo köp jügürüp kaýneneň upayımdın kolum beşikten boşotpoy koyçuň ılayın. Anan üýüňörgö bak bersin, bak berse Kuday bat bersin. Eldim bergen batasın ek öňürdün üýüňe toltura bakytap gelsin. Jamandıklar tış bolsun, jakşylyklar jyş bolsun. Jaň üýlenip jatasın aylanayın Dilşatym eşigiňdin aldyna. Mayda çüýde but dolsun, oşonda tapkan baldaryň murunuňa jyt bolsun. Boydok jürgön geziňde kalaganday bas çeleňden akçaňdy türlü çaş çeleň. Emi bu galtyryň kut bolsun, ek öňe galaýym iýgilik. Esen aman jürgüle el jurttum barın süydürüp. Anan men bu galtyr kut bolsun dep men ırdap atsam biyakta. Ayalına kassany aldırıp iýgen baykeler gatkırıp atat tiyakta. Görgönümdün ır menen ayta getpesem bu ýatda. Negizgisi tilerim 5 milyon elek Kırgızlar, hazır 6 milyon ataldık. 6 milyon bolugan ak
ақсақалдардан баталдық. 6 миллиондық майрамда сілерді свадьба менен тоскуна. 7 миллион болуға жақшылап салым қошқуна. Ан үшін роддомға чурқо жағынан айза тауысындардан осқуна. Арышты кенен сосқуна. Өңірдің үйіңді еш жамандық болбосын. Құдай өзі қолдосын. Балдарыңар бұйырса килемге чычып ойыносын. Ағайын туған ел келіп бешік тойлорды тойлосын. Өңіргі бір тілек жалғыз Құдай қолдосын. Андан көрің айтарым айланайын айзатым. Қайнатаңды қадырлап қайненеңді сабырлап жылына сыйлаған келім бологыр. Ақчаң емес ақбата жинаған келім бологыр. Ақбата верчің ата деп қиынаған келім бологыр. Үйіңе келген қонақтар ашыңа деле қарабайт, қашыңа қарап сыйлашат. Табағың деле қарабайт, қабағың қарап сыйлашат. Құры чайың болса да қуанып берсең аларға май жегенсіп жырғашат. Ошон үшін айтарым үйге қонақ келгенде сүйінген келім бологыр. Қызматындан алардың жүгірген келім бологыр. Ысық чай сонып алдында иілген болың бологыр. Бүтіндей қырғыз халқының сен қопылына тологыр. Ең бірінші молдалы қайнатаңды қолың ал. Анан қайненеңе қошылып бір мафия болу ал. Ошонда чере салар арқылы ой тиги Дилшатты деле соғып ал. Анткени қайната менен қайнененин көңілін тапқан келіндің бақтылы болчу жолу бар. Ал эмиң Ишембайдай байкебиз эмгегин айтпай кантебиз. Венерадай жеңебиз а кишилер эмгеге айга күнгө теңегиз. Айланайын байке жеңеке тарбиялап айзатты жарадыңар кереке. Ак тилегимдин ыр менен айта кетейин эмесе тарбиялаган кызыңар көрүнүп турат жакшы кыз. Ушундай кыздың өстүргөн эрезеге жеткирген тоодо экен бактыңыз. Кызым кетип атат деп ачышпасын ичиңер ой. Анткени красавчик бала таптыңыз. Эмиң ушулар менен кошулуп дастаркондордон отуруп узак өмүр сүргүлөдөн эсен аман жүргүлө. Эми молдалыңа ке сизге айтам бүгүнкү болгон ишти айтам. Жашоодо бардыр мол бакыт, а балким бардыр он бакыт. Бирок келинден ысык чай ичүү бул кайнатаң үчүн зор бакыт. Кудайым ошол бакытты куттуу кылсын деп тилейм. Неберелердин мурунга жыттуу кылсын деп тилейм. Упайым эжең эмесе мына балаңыз фистин балаңыз келиндүү кылды караңыз. Келиндүү болгон экен деп куттуктап атат мынакей бизге окшогон балаңыз. Эми сизге айтарым неберелер көп болуп, төрт тарабыңыз төп болуп, неберелерди жетелеп, кыбыраларды бөпөлөп, узагыраак бул өмүрдү сүрө бериңиз көкөлөп. Эсен аман жүргүлө да молдалы байкеме көлөп. Эми келген элдин батасы кабыл болсун ылайым. Уруксааты берсеңер айланайын калайык. Ушуну менен жылайын бактылуу болсун эки жаш. Тилегим ошол ылайым. Бу жашоодон эч качан тартпагыла муңайым. Ынтымагыбыз бек болсун, ырыскыбыз көп болсун. Ынтымагыбыз бек болсоң алдыны көздөй жылабыз. Биримдигибиз бек болсо бийикти көздөй чыгабыз. Ынтымагыбыз жок болсоң ыдырап барып тынабыз. Андан көрө келгиле ынтымак жашоо курабыз. Кызыл тилдин барында кыйкырып турган чагында силердей кыргызга кызмат кылабыз.